Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak, hari ini ketemu lagi bersama Belita akan belajar tentang kendaraan. Sebelum kita mulai pembelajaran, ditanya dulu ya sama Belita, bagaimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah. Hari ini Belita akan menerangkan tentang topik kendaraan. Subtopik kendaraan udara yaitu pesawat. Untuk selanjutnya yaitu identitasnya Bu Guru yaitu bernama Lita Rohyanawati, nama institusi TK DWP Cangkir, Driorejo, Gresik. Untuk fase, Belita mengambil fondasi untuk kelompok A. Untuk semesternya yaitu semester genap tahun 2024 tahun 2025. Topik kendaraan, subtopiknya pesawat terbang. Untuk alokasi waktu yaitu 3 JP setiap kali pertemuan. Sebelum pembelajaran kita mulai, di sini Belita akan menjelaskan tentang tujuan pembelajaran pada hari ini. Untuk yang pertama yaitu anak mengenal pesawat terbang sebagai alat transportasi udara. Yang kedua, anak mengetahui fungsi pesawat. Yang ketiga, anak mengetahui sistem transportasi aman dan nyaman. Untuk selanjutnya, sebelum kita memulai pembelajaran tentang kendaraan, sebelum kita naik kendaraan, kita harus berdoa dulu. Sekarang ditanya sama Belita, siapa yang kalau naik kendaraan kita baca doa? Iya, pinter. Doanya seperti ini, didengarkan ya nak. Nanti kita tirukan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ada yang sudah bisa? Iya, yuk coba kita baca bersama-sama ya. Iya. Abata. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Iya, pinter. Besok kita baca setiap hari ya supaya cepat hafal. Untuk selanjutnya yaitu akan Bu Guru jelaskan tentang apa sih pesawat itu. Pesawat yaitu alat transportasi udara yang menggunakan mesin dan sayap untuk bergerak di udara. Anak-anak tahu pesawat? Iya, pinter. Untuk selanjutnya yaitu jenis-jenis pesawat. Di sini jenis-jenis pesawat ada 4. Yang pertama, pesawat terbang. Yang kedua, pesawat tempur. Yang ketiga, helikopter. Yang keempat, pesawat jet pribadi. Iya. Untuk selanjutnya, Bu Guru akan menjelaskan tentang bagian-bagian pesawat. Anak-anak tahu? Di sini Bu Guru akan menjelaskan bagian-bagian pesawat. Untuk yang pertama yaitu lampu. Lampu itu terletak di atasnya pesawat atau di depan, di samping, di dalamnya juga ada. Untuk yang kedua yaitu kursi. Kursi digunakan untuk duduk penumpang. Yang ketiga yaitu setir. Setir itu dikendarai oleh Pak Pilot. Pesawat yang mengendarai adalah Pak Pilot. Yang keempat, sabuk pengaman. Kita harus memakai sabuk pengaman supaya aman apabila kita naik pesawat terbang. Untuk selanjutnya yaitu baling-baling pesawat. Baling-baling pesawat biasanya ada di samping, ada di depan. Untuk selanjutnya yaitu roda pesawat. Roda pesawat terletak di bawahnya. Untuk selanjutnya yaitu manfaat pesawat. Manfaat pesawat yang pertama yaitu mengenal alat transportasi. Yang kedua, memahami sistem transportasi yang aman dan nyaman.
Yang ketiga, memahami budaya keselamatan penerbangan. Untuk selanjutnya, hal-hal yang perlu dilakukan dalam pesawat yaitu yang pertama, memakai sabuk pengaman. Yang kedua, duduk dengan tenang. Yang ketiga, tidak membuka pintu pada saat pesawat bergerak. Kalau pesawat sudah bergerak, penumpang harap duduk dan memakai sabuk pengaman, tidak boleh berjalan jalan. Untuk kegiatan main hari ini, yang pertama, kita membuat pesawat dari kertas origami. Nanti kertasnya disiapkan oleh Bu Guru. Yang kedua, membuat huruf dari kata pesawat. Pesawat itu tulisannya hurufnya apa saja? P, E, S, A, W, A, T. Untuk selanjutnya, menghitung gambar pesawat. Menghitung gambar pesawat, nanti di sini Bu Guru punya gambar pesawat. Anak-anak menghitung kemudian menulis angka. Yang terakhir yaitu mencoba menulis huruf pesawat di bawah ini. Tadi sudah dijelaskan sama Bu Lita kalau pesawat itu tulisannya hurufnya P, E, S, A, W, A, T. Nanti anak-anak menulisnya di bawahnya seperti tulisan yang ada di atas. Untuk selanjutnya yaitu ditanya sama Bu Guru, anak-anak belajar hari ini senang apa enggak? Iya, senang, alhamdulillah. Pembelajaran hari ini kita tutup dengan bacaan hamdalah. Kita baca bersama-sama ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih anak-anak. Pembelajaran hari ini kita tutup. Kita lanjutkan dengan pembelajaran besok minggu depan. Anak-anak duduk yang rapi, sikap anak soleh, hap. Sebelum pelajaran kita mulai, kita tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.